oh piccino lo metti sotto perché lo metti sotto è dominante piace vincere facile ci va si va ecco dov'è che te ne vai te ma guarda si fa mettere sotto guarda amore passi dai babbo dal figlio al babbo cicciolotto che fai d'acco ti fai mettere sotto è amore